Ers mis Rhagfyr, rwy'n ni'n S4C wedi bod yn derbyn ein data tywydd o sefydliad byd-enwog y Met Office. Ond beth sy'n digwydd yn y cefndir cyn i'r tywydd gyrraedd y sgrin fach yn eich ystafell fyw? Wel, dewch gyda fi i weld beth sy'n mynd mlaen yma. O, Mari? Heia, Steph. Neis i weld ti. Neis bo ma. Croeso i'r Met Office. Diolch. A ti di dewis diwrnod dda, mae'n lot yn mynd ymlaen. Oes e? Oes da. Grêt. Dewch i fewn. Can i gael look? Ie. Wedi sefydlu ym 1854 fel gwasanaeth i longwyr o dan oruchwyliaeth Robert Fitzroy. Mae'r Swyddfa Dywydd yn sefydliad byd-enwog sydd, erbyn nawr, yn casglu ac yn darparu rhagolygon tywydd a hinsawdd yn fydol. Ond mae'n siwrne ni'n dechrau tu fas. Mwyn deall beth sy'n digwydd yn y dyfodol, mae rhaid yn gyntaf deall beth sy'n digwydd yn y presennol. Ac i wneud hwn, ni'n cymryd lot o observations o amgylch y byd, a ni'n mesur glaw, pethau fel gwynt, pa mor gryf yw a hefyd y tymheredd. Ni'n hefyd yn defnyddio llwyrennau sy'n cymryd lluniau o'r wlad, a mae'r gwybodaeth yma i gyd yn mynd mewn i'r supercomputer i greu y rhagolwg. Ni wedi clywed lot am yr supercomputers yn, felly, er ni mewn i gael look? Ie. Felly, dyma ni, mae'n anferth. Mae'n wych yn diwy. Wow. Mae'r un peth a gael 140,000 o gyfrifiaduron yn yr un stafell. Wel, lot. Lot o ddata. Lot o ddata. Ni'n cadw fan hyn fwy o'r data sy'n darnau o dywod yn y byd i gyd. Wow, hwnna'n lot. A mae'r cyfrifiadur fan hyn yn y cyfrifiadur mwyaf yn Ewrop i gyd. Wow. Mae partneriaeth S4C a'r Swyddfa Dywydd yn mynd nôl blynyddoedd. Fydda i'n ôl da chi'n nes ymlaen hyn o? Wel, mae dros 20 mlynedd nawr ers mae ni'n cyflwyno'r tywydd a yr adeg hynny, oedd pethau'n syml iawn. Oedd, wel, gyda'n mwyaf rhyw 2-3 map, a ti'n gwybod y cyfan mae bobl eisiau gwybod, oedd ddim yn ei fod yn sych, bwrw glaw neu gwyntog. Dwi eitha balch bod fi ddim yn neud y bellach, achos sa'n credu gallen ni ddobennau a gweud y gwir. Ond mae'r gwybodaeth mwy manwl, chi'n gwybod mae popeth gyda'r jet stream, mae'r wasgedd uchel a'r isiel yn dod lan o Ffrainc. Mae pob peth yn wahanol, ond mae'n fanwl iawn. So, Madi, ni wedi cyrraedd yr media briefing service room. A beth yn gwmwys chi'n ei fan hyn? Wel, fan hyn ni'n tîm sy'n gweithio 24 awr y diwrnod, 365 diwrnod y flwyddyn, a ni bob amser fan hyn ar galwad y ffôn achos ni'n gweithio 2 shifts o 12 awr, so ni'n bob amser fan hyn yn gwybod y rhagolwg diweddaraf. A mae Cymru'n un o'r llefydd caletau i wneud rhagolygon, nag yw e? Ydy, mae'r tywydd yn challenging iawn yn Gymru achos mae'r effaith yr afordydd a effaith y tirwedd gyda mynyddoedd a popeth arall yn meddwl bod y tywydd yn newid trwy'r amser yn Gymru sy'n eitha ddiddorol a hwylus actually achos mae tywydd y pob amser yn newid am ardal eitha bach, mae yna lot yn mynd ymlaen. Ond gyda'r system graffig newydd o'r Swyddfa Dywydd, mae'n golygu fod cynulleidfa Cymru yn derbyn y tywydd manyla yn y ffordd symla posib. Mae Visual Cortex yn pecyn graffeg newydd sbon a mae S4C yn un o gwsmeriaid gyntaf i'w ddefnyddio a chi'n gallu gwneud bob math yn herma'r tywydd. Chi'n gallu edrych ar typhoons yn y Pacific neu gwres yn y Dwyrain Canol neu edrych ar tywydd diddorol sydd gan Gymru. Y cam nesaf wedi'r dadansoddi yw adeiladu'r bwletin, cadw llygaid ar y wybodaeth diweddara a chadw mewn cysylltiad cyson gyda'r tîm yn Exeter. A dyna ni, taith y tywydd i gyrraedd eich cartre.